Ubuli ukubwatia nigo kurigirwa n'ibigori byonsi. Mbea mwana mwancho murira sogutwara chinga kina itu Ndizi TV itasena mbe masa mangana magia emeroberia mangana ye Chigosori tebona kwariga rivena somoroberi we Chigosori uchakira boniga chinsa 14 eka chinsa 12 eka natokoreta abamanyi bamangana ye Chigosori twatware bikarobene kwamanya kibwikira na sorongo rwa Gusii Kisii County Nyamira County ningi kelikegendreta samangana rengete Chigosori na chinsemo ao imense ya Kenya asorongo rwa Africa na ensengima kwa nyamanya so ime gwetera abamanyi barito bwate gotobe komo uchakira boniga gwika chinsa 12 twemanya so ime. Anima terero yango chaka nomo omogo kovera senginjo bagote bandake ali kick off ne ching kongo korendere ching kongo ase chitimu buna Arsenal chitimu buna Manchester City chitimu buna Chelsea korenda se Manchester United ali kick off nto chianchete na ase gosorero ya ali kick off nigo Man United yara kwenye kore timu ya Everton chigori bera sevosa gote chigori chabe kuno mogosori Scott McTominay okora buyasanya kia international break amona omogosoro kwenye korigiri bakali ya evena ase timu ya Man United Anthony Martial andaki kwani kuna Man United yarani rest namba ya gatatu ndorana ke gostorigati ya Brentford amona Newcastle la chake na kiranyare kobage koba korende ayungati ali turanyare koba tukobwatike boikiranu kurwasa nsemeli ye Chigosori konderero igo mwancho murieri tutarasanga mange ndobwato mogeni aiga ase studio atevirie tari aye nandaki amana ye Chigosori kayagoswana na naro mbiamono mwana mtondemo asa Marieta ngoro Francis Marube enche no mwarimu by profession nasa mangana ye Chigosori nde une coach ya handball ninga jite football mono sana ande ya handball apart from ko be coach ninde referee ngo visheti ne mepira ya handball na ko bwa mono ninga jite Chigosori mono asingencho e profession ya no bwarimu achitenga major mono samangana ye Chigosori so ninga jite Chigosori mono in general. Laka uno mwalimu andake watu manyiba mangana aliye chisemi andache tega sori ya volleyball andake nanche tega sori elia teba yenko yondake volleyball ndranyero ramo noke go kuma no renga no rate go sori buna basketball ngora tore nyinga kichi nyinge ebilabu tubate korwa iganse moerongo rwa Gusii ensemeria Kisii University club na Kisii Raptors ngora tore chi weekend ga kosori korenda mangana a volleyball ndranyo igumono sana andake nkayanda kigesundike gesoereta se mangana handball a volleyball nkagete na tebenga handball yeah kagetenga no kero kuriye culture like okonyoranga abantu mparoro ense monero regionero unabona handball ne timu ya ne game ya nchire ne chinse chesi komono Kenya gaiga ntobwati handball ere so strong as enjono na magana investment bantu mbarataka ku invest handball mono chi region chinde chiroro chanje handball unabona region yeto ya Lake region batch handball mono kobwa ensemo yeto ya Gusii gaiga na kubwa mona handball ya sense medo ya Gusii bwagale e alenturu na andi yanchire na bantabake tutanyara kwenye kombe anenko yo na maminyoko kero kiende lakini bono sikuri ngandi bwesta iriego chambono kwenye kotema korina space yae I think ama tukoto bwata wichi motu gaira chakobo mochezo uli wanchire mono na bantu asinge ncha bantu bono bansire korealize bya handball na ande bansire ko invest as handball. Dakagote venda kesa matukale vo sentore na handball ila nyare go swana na isi chiskuru cheito chinsemo au nechinga kie checho mwancho muligari na demo bata mabori ya manga Chigosori chechi secondary orongo rwa Nyanza chanyare ko bachikondrase erongo rwa county ya Kisii kuri tukoira Jumatano Alhamisi Ijumaa na lero iga azo tatu arachi finals chio mwali Chigosori chionsi andai kwana kibune team ya Nyanza ase Chigosori gati ya Gusii ya handball tukandete kwa ira chinsa bune chiga ndo bate Gusii ya hockey ndo bate
gosori ya rugby aba gosori 15 keren semi makainde buna rugby 15s ndobwate gosori ya basketball chonsipi twatwarire team irachi koiburukia bendera ya nsemo ya Nyanza asi gosori cha national stage secondary ni otebyandake entundeye chitimu kurusina kichanyara ko bachikokora mbari bali banyade gukira na koreta surprises ase entundeye korende teraba nyingo mwancho murigireri unaturanyale ko batukumanya tugusuka gose korere chinga kiechecho timu yale ko represent ensemo ya Kisii ensemo ya basubati ndobwate skuru ya Ndonyo Girls na Ndonyo ere mix korende ndobwate ensemo ya basubati skuru ya Ndonyo yakortebura nambe ya mukuru ase county ya Kisii ndobwate namba ya kabere kuru Kisii skuru ya Omobera Girls ayo teriba gari abenelio kuoncha obuya bwa regional lokoba yariganiria ensemo ya Kisii county Ndonyo Girls Omobera Girls cyane ko bachiko gosori korende ese chionsi ndochiro cha se semi final mwana Ndonyo umwaka uri wetete ndonyiro cha se semi final ntundeye ndonyero chikebo ikirano na Omobera korende ntomanye wetero manyi bwaye marube tubata gase studio ninki gyakorekanite korende na semo ya kabiri studio turandake gatio bokosori we school ya Ndonyo Girls. Rero nigo rya rituko rya kabiri rya Chigosori chechi secondary kurwa county saro nemo cia Nyanza asaba gosori batie manase Chigosori ao gati yabo handball, basketball, hockey, rugby yaba gosori 15 amona amaminyoko. Gati ya machibwa rero nigo Omobera Girls kurwa Kisii baingirwa na banyaruka ba Miranga Girls egosori ya handball aso Omobera yarureira yo gonchoreria ase Chigosori chaye chitigarete. In the game that you played, the first half we played at least we were somehow our speed was down. The second half our speed was at least, and that's when we began scoring. The areas that we'll want to improve on on defense and speed. Those are the places that we like to improve. Aba muraba Ndonyo handball na barabomba asiri ya gosori yabo ya kabira ase baikorwa n'abanyankongo ba Nyanza Manyata Boys ase chipointe 20 na isaro na isato ase chipointe 20 neyemo. Ase basketball Nyancho Boys nigo babuya gosori ya Bentang'ani bale kogosori na Migori Boys. Ase ya kabere nigo Nyancho baingirwa n'abanyankongo ba Nyanza Onjiko Boys ase bona Maisa Nyancho arase gosori yabo yo mweyo ye Chirombe Ankyo ase bara gosori na Agoro Sare. This was a pool of death. Ilikuwa na Nyanza 1 ambao ni Onjiko, Nyanza 2 ambao ni Agoro Sare na Nyanza 3 ambao ni Nyancho Boys. Today we've played Nyanza 1 and wametupiga 59-37. Ingawaje ilikuwa match that we are preparing for matches to come. I'm happy with my players. They played according to instructions. Ingawaje tume lose, our heads are up. Hii game ya Onjiko, it has been tough but we have tried our best. You can see a team like Onjiko is not easy to bring that range, but we have tried our best. So even if you have lost in a honorable manner. We are ready and we have trained for Gusii and we are ready to put them out of this championship. And as a team, we are ready. We have trained for this and we have been waiting for this time. Our say walikuanga fast according to speed, but tuli give our best. So hatutaangusha our coach next time. Pia hard work imetusaidia kushinda. Ankyo nalitoramanya chiskuru chirasuke bosio gochiase chi semi-finals chia Nyanza amang'ana torakubwatiria sobo ang'e.
Koripoteria Ndizi TV korwa ase skuru ya Kisii School. Ereteria nende mo Steven Captain 001. Kiasi. Tunasema ni kunogesha pale unaposikia ni utamu basi. Usiwe na stress. Najua unajiachilia kiasi angalau. Sisemi mengine malizia. Tunasemaga let the best team win. Hiyo sasa. Refa bwana wakibiwanga wa bwana. Hey, not forgetting Kisii FM wako ndani kwa ndani wakichimba mizizi. Mambo sawa kabisa. Wanasema ukiwa tafuta utapata kwenye 94.1 FM. Mambo inakwenda sawa kabisa. Twende kazi. Yeza kabisa. Sara, what man of God? What is your man of God? What are you playing? Sara, I'm not you. Ndake omanje muri chine chivicha ko Rwanda ke Chigosori Na Chigosori vene chanyara ko ba Chigosori kurende to kwenda se Chigosori ndake to kwandire go skuru ya ndonyo ne skuru wa to bumanyi ase Kisii County nere wate dominance na nyuma ko etete toro ndonyo boys ya tigarete kurende ndonyo girls toro che kwenda semeria regional chavete semeria Homa Bay ko lien tundeye ngikerigia chenje tiande ke senjo semeria chi semi final ndonyero cho racing enjo entundeye gati chi skuru chenye te ko ba chiwikasi chi semi final chiricha hadi ball ntoro chanda ke kakrao na gu na chenga se semi final alafu na tutike chitimu chiricharienge ase chi final inkikerigia onjuritia sentundeye enseme abaswati handball asaseme abaswati handball
ndonyo ngagete so far na bu tubwata as the best team korwa se region ito so orbe goru ito rwa Gusii nginyorete last year nto aba hosted ase Chigosori challenge sametali na ubaire tobo Nyankongo etimweli ngagete coach aroyo mo ko manage timu ya ndonyo yabamura ne timu ya ndonyo yaba iseke karokende chitimu ichike karokuriria sabamura last time mucha performance bia tinda manyo bwene lakini no gukagera kwanenga umwalimu wachete ko concentrate sabamura kutaka korange timu ya chire ya excel ya kora last time tia kolete bia karokende kabanga nero yarenge loophole yaba iseke ko kutanyora matoke yarenga maya lakini karokuria baseke ndonyo yabwate na baseka bagosoria baya asetimu ya handball na nde competition mbatemete ko baba kongumba kase level baigete lakini kanyalekana nga barusi wororo yokuringana na inche na tenga neriyo okoira chitumu chionse na gotaka go manage of which mbake ya moire go sambe buna tumayetenga nyimbo ibere nchirigo chichi haicharengana ewa ndake vile virengeri vya ye marubo te vyanda kegoro ya eskuru ya ndonyo mix tense meri ya basuba tenya te ko bage ko sori korende kerengori gere iga tense meri ya handball chi playoff ndoro cha iga eskuru ya kakrao troche eskuru ya gu nero konyara konyora chi final saiga ndoroche eskuru konyara riva gali ya bene se chi final sondo bate ulanda ko sori ya eskuru ya miranga keroroche chikosori chia Nyanza region na gato kwa Nyanza region kando na Kisii County Nyamira County tubati county chinde inye kurwense ya moya bogere tubate county ya Migori county ya Homa Bay Siaya na Kisumu noroche bado njibwato bonge already chikaunti cha Kisii chirebere chioka cha badati timu isato kurichito chene chicharenge chi timu inye kurose chinsemo chiri chinde ndote ndake ensemo ya bogere ya university mona mangana handball kerenga kieye ya migete chi timu kororongo rwa Gusii copy chika dominate uchakira semifinals go chigoro abuno watebire kene asa mangana investment ngagete noe muchando uchakirete wesekoligereri njasa mangana handball na beriro sana buna rules yere use policy yere handball kero tagetenga chitimu ibere ngo chachiregeti no takerenga kere timu ya produce mopira yani just giving you an example kere timu ekolento mopira mo magochora mopira kero mu yamo gocheza no bosoku kero konyora nge timu nero ya make it to the regionals but tebwa timu pira ultora rukengo bate standard yeah ora anchiri gucheza geti is a work and call which is the principle chito mo especially school chito cha Gusii tinda manyanga ninki ke kogera ba principle chito cha bere chin kongo take time wanchira na go support mangana sports so in a challenge nene usikode buna bono chitimu chi emecheze menge Gusii home ground lakini chitimu chinyinge cha qualify to the final to cha kirera itawe koru handball to che basketball tuche none hockey okonyanga chitimu chinyingi timu tiyo ya Gusii ya meget the final rugby kulingana no maiwana rugby yoka to ba the Kisii school na ba itete coach ko ba champions koru asinyaza region so okonyoranga support ucha samangana sports na alense as the principle chito that's why kwa rochenga etimu ne ya ndonyo girls ne timu yaro cha connect to the final na ndia komupirumia I'm sorry to say this final itiare ko kirero na tema wetari na rire mupire final ya Ulanda tiare kogoke kwa ya ingendo kutoka walk off ne mupiro luwa kuota bwati musisimuko pattern na rhythm eta iyo ero ekibona kina minute so Ulanda ingagetenga abagera abanonye bago kole kwerende investment neroro usikuri nona abana beste besogete guchageti na bokoranye ne timwere serious okora kigucheza so ngagete abano imbure ansere utoitera and tuende tobuke Laki to chukora mana lerengete handball ya basubati andake akwa ndregore score ya ndonyo mix nsemo ya basubati nerere Kisii County 001 County 1 kurwa nsemo ya Kisii kurende ya sauti nsemo ya Chirombe kule County ya Nyamira ntoro chi generally bona ase competition ntoro chi team kuru Nyamira chikojara koba chikokoria buya kurende kuru Kisii toba tenero omovera umwe kuri tete yale ngorora sa amangana rengete handball mpa participate tipi kurendo mwakoyo bagetuma bakanyona bagali ya bene lyo kwenda una first runners up kuri county ya Kisii na wabwaroche aiga ngeri rate bandake kando na ndonyo go dominate asemya kebere kwa nikibuna ebinte bitirete buna byarenge kende keke ningechi etiko chigocha andake samangana ya handball ya ito kurende semo ya Nyamirero nturarora serious competition ezinonyese Chigosori chinyinge kurwa sebade nkinyamire na rera akole na tonyorore sema pia Chigosori chia Nyanza aiga kwanza nachakira school yetu ya Mubera buna watangira ukwana Mubera ni timu ya bera handball sana tusikuriye likonyora korone taracha Mubera na butobwa tamabingwa kuru Gusii ase chitimu cha baiseke na ubaga dominate sana so
wikira bono buna last year batarengo I guess ne coach ya tegeti time wasinge jamangana ra covid uchakie timu na handball ase bali babato umanyi handball tali mochezo ore mukibando mambi bataibeka chianga tonde tito cheza ora ikigetio oe wobo soko handball ne timu etakeiro chake kwegeri no emecheze taratanga sungango chake etimu ere serious coach ere serious ko ere timu ya handball geti gocheza netakire like 1 year yo train batari kwa pia nene competition maybe different choka umako balenda ko handball ne timu ebwate chi skill chinyinge nande gocha kobega chi skill chikurwa se coach ucha se player it needs time. That is why kwa rodenga etimu yeto mobera kare bachite korone ga chokora nge coach inere atikete kokora kuba train bona ikirenga kinga nande mechezo ya chakire last year maybe tachitiko kwale kwendera kinyu iranire bona uchire mbaka oikire regionals so we hope nga uchimutu waiga ebintu mbichebe bya nonye ba competition tiaring ngiya kora naro chimepira yabo ya group stages baite to almost mepira yonspi ono ntokomanya lakini lezo punga timu neranda takwanda ingia uchakera gochi next year ndo chitomororega go shine andake nengana igoro ya mangana rengito mobera naro chego sori bare go sori tianda ke bare ngero mbe mobera girls to bate girls karora girls ikanyara kubwa buja sana 3.31 as 8 it was a very big score korende mobera bono nimate sama mochale amanyire pressure ya regional bunere ke koirana tororo mwakorache kikiribara chikwa vancho ndo mwancho mwe nyambono ko pata na ito aigetore ya masaya mwasam ngana ye Chigosori kurwaigase Ndizi TV turaigana Mr Jasper Marube yoro mubata ni bwa gosori ya handball ndo mwalimu okobwatia sobo ime amangana yarengete Chigosori oningo tebi Chigosori chionsi ya handball tore nkoso tore Chigosori chionsi omanyandake chitimu kuroro gongorwa gusero gongorwa Nyanza akijana tekoba Chigokora na bari bari nsemwiri ya Facebook Ndizi TV News Digital arech comment chaino chiteka nge onimbe ngo chisoma nsemo ya YouTube Ndizi TV News mbuyamana sori bagandete kobwatia live nanda boturikire SMS wetira mbiri kura kwa screen tobora ndake captain andake skuri aneneye yalenga sensemo ya regional andake bosenka yaso krete andake tomanchi skuru chonsi na kichigende tinga kiachia chito kuranda kama narengete handball ya bamura ndwaranda ke skuru ya ndonyo nero naenda bamura bako nyara go soa sensemeri ya regionals kuna rabu mbanya letiko bago kolibu ya sana kurende mbeto metemono ulisko ngene bamura na baiseke toro chaba mura bako twara zeal na determination ya geti yokorwanira obu yandaka tonde semo ya kabiri studio tara robo go sorry bwa ndonyo boys na kiara bwarenge. Yes, hockey match 2. Two girls here from warming up for the next match. See Donyo there. Handball, Donyo against Manyata. Donyo Manyata. Athletics is going on in the stadium Gusii and Mayoro Stadium Gusii. First match of the day, rugby competition in the Super Maslopo team. Solitary penalty so far. Third match, Homa Bay boy versus St. Maria. St. Mary's yellow, white, outside. Will be taking on Homa Bay. You can see a strong footballer here, Samir Park, playing for Yangweta.
hockey. And the same is done with the RHS. Little boys take some Sorry, little boys takes on Kisumu Day. Andake chino chivi chagatie skuru ya ndonyo yagwate uniform yagwate top ya orange nawo wavegete white abwebangere una manyata boys nabwo abanyango bo mwako yeta bwego sorry handball no mwako yo naendera babanyate kwa bakova abanyango nganda kase egosore yo asense mechi semi final etimu kurugusi yarengo yo kane skuru ya nduru boys abache sa chi play of league kuri alero amone skuru ya rangala na semeri ya finals yanyara utore skuru ya manyata nare kosori amone skuru ya orero boys nanda kase egosore yo nikangote bigo manyata nikanyara kobwanyara goito muntu yatika insefio yore orero boys yigo nande torre manyata geko represent erongo rwa Nyanza asense meria nationals kero kwa regoro ya nduru boys na general handball yo mwako yo levels na kicharenge na kiora tebe Mr. Marube ina nare ngoro nchebene so mupiro igoro nduru kera bara ucheza no rero ina tebe nga kero kendi tiana ratema for the first time tiga play mwere fari chire fari goro nchia koreta magoso gekogera omura banduru mbage tumupirumia despite wako mupirumie bali ne tuchigoli kera bali kuli nuchigoli mupira nigo tugatenena kera second half uchigo chaka mupira ugatenena lakini ende na aro na intuna magoso ito buna chikochi gekora bune coach no gwenta na kobeke technical bench yao todenga ndo genga para retiring center kera chigoli chiko be kuna bala chigoli chia una hesabu wakijumuisha pia ujumuishe wakitangaza unatangaza nabo igo ono igoro mo coach nduru na bache to mupira ukaera first half leo chigo confirm chigoli akanyora ngorerere igo of which that was not the case. I was there in person na nje na aligereti ono nabona tengi vijana bya nduru goraro mbikole yaki asa bantu bali tuma edo manyi mupira bandi bombikole yaki magosa akabanga kereba yabana bamuraba chikwira na second half morale kaera na abagera baminto bagateka advantage bakaba ikora second half kera baba ikora na baitete komera ne final lakini ekerengo kyo bogosori kya rokanete igoro na nduru boys nekia abana bali mbage to mupira umya kero kuligereri onye form 4 chale ngogo se form 1 chale ngo chinyinge toratenga is a promising team and tubende tobaganye next year because mupira bagete no umya na ndemba yagete partnering ya. So despite the fact that in the final it was a good team. Anakeka tabegoro ya nduru e Rwanda ke ese manganaya. Ase nduru nerenga getaraga kwanire nga bage tumupira umya. Ndonyo robono torochi ebaitere twale. Baigeti wochese stage baigete last year. Na ndena muna natanga kote abanga getenga ntobate nga divided attention ekara umwalimu kagetenga achita kote makora suguma basike na barabu abalente bachi level yabamura of which gagetenera mu cost atakira specialize yabwa tetimwemo osaisa konyoro mu ndo mokonye coachinga amutigira abasike ateme gukora kwirende lakini esabu ya muitetake asingenjo nabwate chances cyo weta na ndembinga home ground ono gusianto nalete weather ito ne bitibi ito mete mbinga matega liribere na whatever I could have expected it to me to ya ndonye round ina yare ucha ko shine ngenda no regionals but tinyare kaniti ndake uno manyao tevi wai mebu ya gosori ya handball ensemo yaba murabwa seskuru ya Manyata boys na babanyango ngo asentunde nde boro ngoro rwa Nyanza asebono chitimu chia ndonyo mixed chitimu chia nduru boys kira chikonyara ko chikomenta chisemo chiri chabwa tobore gwa sentunde ataranda kumwakura bwati na kibanyare ko bagokora kinkwanda bwangu bangensemo ya Facebook nindoche aiga Victor Omondo agotebanara aso Omoroveri nindoche aiga Charles Luanga Ugato Charles Lwanga agoteba count me in captain and ke ninyare konya kinkwati chi SMS chinde chiri chira sense meri ya Facebook team Facebook ndo kobeba nyini watu wa nguvu watu wa power na wala tuendelea naomba mania manga derengita sense meri ya basketball na so mwakoyo kurwe county ya Kisii ni wedita chitimu ibere kati yabo etimu ya Kisii school yenya tekobagi ku qualify yabona number 1 kurwe nsemo ya Kisii county ne school ya Nyanchwa boys yenya tekobagi yagoswa buna namba ibere andake na kurenda samangana yo Nyanchwa boys kenyora asabe senjo kura namba ibere asarenge the pool of death yabwate school ere Nyanza 1 eyo ere onjiko boys tomana utwara agoro sare ere Nyanza 2 tatwara Nyanchwa boys ere Nyanza 3 tatwara Migori boys avaso ete
anda kati ya bageni baso eta sense meye yarengase a pool of release chitimwe chichonsi nibere choka charenge chinyare ko bachikusuka bose ku rense meri ya group stage gose pool stage na so rense meri ya chi semifinal korende ati ya Chigosori cyane ko bachinko sana kengima na senyanchwa boys yare ko sori amunaba nyangongo onjiko boys eko sori yarenge nkongu sana korenda se ko sori yo ego onjiko boys nyarete ko bage ko bwa ase yabwate chi point bene charenge emeronge 5 na kianda uno onjiko boys na nyanchwa boys kanyara gotwara chi point emeronge 3 na ifano na ibere ndakendaga ne onyare korre ko sori ya sobo ime to gukura korra manganayo na kwanira sobo ime na Mr. Marubo Raigase studio.
Wamemfaul sana bana.
gosori bwarenge gogati HTM chichonsi bere kurenda ndake ase gosori yare gochikwamwa ku pool A ningore ore gochikonyora kogenda bosio ase basketball yayo nige skuri ya Nyanchwa yare kosora mune skuri ya Agoro Sare gosori yarenge kumwiri kubuya gosori yayo nero ore konyara konyoria bagari ya bene ryo kwanda semu yechi semi final kurenda ase gosori yayo nige skuri ya Nyanchwa yenyoreta chipointi ya 50 ne yemo kurenda skuri ya Agoro Sare ikanyara kwanyorera chipointi ya 50 nemo na isato na goskavosio kwenda ase mechi semi final ndake torore obogosori gatie skuri ya Nyanchwa amo na Agoro Sare. Solo concentration kwa game solo. Bravo lady day. Good one. Ball standing, that's the ball standing. Nakira mangana renge ganda keskura njogo soki ubosio Agoro Sare kone semi final onjeko en semi final team chance onjiko boys Agoro Sare lero iganchobera ne semi final una charenga somo akonya litukoba kogwete semi ya Subititc ase Agosto le junige school ya onjiko boys nda singa kiende yanyara konye bwa eskuru ya Agoro Sare 53 na inye 84 okega nechi point cha nyoru ne skuru ya Agoro Sare yange chi point 50 nemo ne ye mwase wone skuru ya Onjiko Boys asentundende ele rukia bendera ya nsemo ya Nyanza asense meri ya Nationals kuri mangana ya basketball ya bamura kuri nsemo ya Nyamira bali kurukia bendera ya Nyamira ne skuru ya St Kizito Nyansiongo Boys na bali kurukia bendera ya nsemo ya Nyamira kuri handball ye akiora atebe birengo byaito basketball birengo byaito kwangani na SCC school kuru nsemo ya bogere na turocho Onjiko Boys Agoro Sare kati achirija ndeko bachikokora buya ekwere nero na tegerete the Sundays back chino mwalimu kora shana balimu kama kanyo mwa tenga mchezo kitu tabwa timu ku region yetu tete nduale timu eko wakilisha so timanye tiko so mwa ya minute kero ukwana igentikie kworokinga kubwa mono intugusia okonyo yeto kolenda chitimu go participate ndiri kolenda chitimu go compete nkagitega buno imbuleto iterete chitimu chito ndobwate abana funzi bari so talented but support una nachaka kekoruso kule competition ye buna chitimu charwete Nyamira this time round nchi chiti kolenta level ya competition pakosinyunga maybe koru nsegotira nkibari kuligereri bakabamanya go promote timu kero kende gocha goikase regionals yamanya kolento boso kumete ogoitunkororo goitu unakoliwa hwasaba uitungoro goitu yani nona wetete yanga at least nonyana nabu na tema go compete so there's a difference between go participate na go compete chitimu chinyinge challenge tu na regionals ye kera gwara tema kolia no mupiro basketball ngete chachite go compete chachite go participate yani nga tenyale kana nga koru Nyamira timu teyo paraki egocheza kurwasigete timu teyo egocheza so igabuno amagosale nande kero kuli ne competition bune etimu yatemete weka kamwa Nyanchwa kero kende Kizito emipira ya mengi yeitetu kuru group stages gocha na bullying yako letu tinga to sege mnero bagwete na one mse bully yabo unless somebody prove wrong so kero tingo chimipira ya basketball yonsiaro kero kuli libono asabuna yuna boku ebudi buna inwe county nkikita kire gokoru mwa uplift chi standards chi game mune basketball ntomanyete kure myake ya korukale kusiga ndo agatwale timu ya gachire mbaka buna Sameta Boys High School
there's a time yachete mpaka nationals kale bamena tena maseno bakaminyoka sana yarenge competition yete yarenge kong mashabiki mpaka gansa gutwara umuvuto guchase game ya basketball asinjomo competition yarenge Steve mono miaka ya kale that is lakini boniga nyanchonero bone dominated. So we are hoping kana ntugusindu twara giant school chigo participate asemipira bune chia compete nandekere chigo compete they compete competition ili korokananga at least they really scouted korigi players kurasa banafunzi na gokore kwende watchers levels mnicha regionals ndake buna basemi bwa nandake nje buna captain 001 nkoro basemi andake bwechi somoni ya 50 igoro ya kirichi skuru cha ensema Gusii kiranyara ko bachigokora entanga ni na investment yensemeri ya equipments ebinebiti emepira chi uniform chigani ritangani ira investment yentangani ganeria chi skuru ndake yensemeri investment eyo eya kavere investment ya coach ngisenga njoko nyore ko so dibuna basketball iganeti ya professional coach, handball a professional coach kando na chiri abalimu bakonyara konega kiri trainings charangirigu chiskuru chena kibuna andake ntibwate professional coaches ne bambali bakoba outsourced abanyara ko baba kwanchi skuru chanya nakoba chigo training ase mentality ye competition wetro monto be kirege kole tekyo andake komanyanda ke chiskuru njana gotwara capacity eyo kia gatatu chiskuru chanya nakoba chiko investment area scouting kurense mo ya primary school right from form 1 recruitment skuru ya manyanda ke nebwate abana bachire skuru kando na masomo wetire biyagwa byabo kisenje ebyuna biti county ile chiko nyara koba chiko kora kwane kibona kire skuru form 1 recruitment kare ya koliru ndobwate continuous cycle form 4 bakoenda form 1 yabayamba soete after myake 3 baikire form 4 abanda bayiba soire yora kiranya koreta andake a continuous cycle konikira chiskuru chiorongo rwa Gusii njibwate amachibwe moya njibwate consistency ngia nebirengo bya igoro byo kone kibuna imijinyara ko bachiko competence njire ikirante kurende chiskuru kikira amwe abana ba chiskuru buna baganeti sports cyatangazo ese parade buna ndake next month ndobwate Chigosori abana bacho rukuru form 1 west form 1 south form 3 south babe kwa se timu bachi kwesomya mangana ya machiko y'umupira kuri wase competition ndake igetironke boroto chokora manarengete basketball tori yake iga manarengete basketball yaba subati kuri wase county ya Kisii chiskuru chere kuri bendera ya Kisii ensema yaba subati ne skuru ya Kereri Girls amone skuru ya skuru ya Kereri Girls amone skuru ya St Angela's Sengera Girls obare ngaba nyango kuri county ya Kisii umwako yetete nige skuru ya St Angela's Sengera Girls yegetense merie chi playoff chichi semifinal korendo mwakoyo ndocheti ko batoko barra wikase ekerongo keli ne final chiaro ngo janga kati ya skuru ya Barchando ko sori ya mone skuru ya Ototo abarenga abanyangongo bo mwako tana sego sori ejo ni skuru ya Ototo Girls yanyara ko bage ko bwato ndense ya kabiri yesutoro bo sori kati ya skuru ya Barchando nere ko bekia uniform ya green na skuru ya Ototo iko bekia uniform ya red una bwarenga kati chiskuru e chibere chibato bo sori ya basketball asaba swati Box out!
mwancho muriyo obuno bogosori bwari nge gatiye timu chichonsibere ntamanye bengere bya ombirire bengere banda kese gosori gatia Barchando na utoto asanda kese nsemo ya machibari chi final ni yeskuria utoto na konyora chi point emerongene na isano na ivere 47 abase skuru ya Barchando enyorra chi point emerongo etatu na inye ganda kwani kuna skuru ya utoto girls sasa entunde ende naende utoto girls na Njiko boys na barairukia bendera ya Orowango rwa Nyanza asensemo ya nationals abasubati abage to muchezo umupira umya egosori aba yarenge ngiya nonyekero kurigereri bonsi barenge kominyokani sana naone difference range ichigori yarenkenke so ekorokinga chitimu echibere they were good teams nelinga maybe lucky tiarenga said the other team that is why ototo yaba engerete ekaita so we just hoping kero to kwanda nationals as Nyanza region tuchitotwale timu ere competent na ndera cheoro kyobo nyangongo eteme no nyeto maetenga basketball ko region ito ya Gosekore region ito ya Nyanza ntora irabo nyangongo mono kuno bune myakeri ya kale yarenge so we are hoping ototo girls neche eteme kworo kyobo nyangongo bwa eteme kworo kyobo maili bwa ya samupiro basketball na ndeba chebateme go compete byage koro muchezo bagete for group stages gutira none final yage tu it was a good game ndake vile vengeribia yandake nsemo ya basketball nsemo ya Facebook ndo cha Charles Luanga wote bo mwalimu Charles Luanga koru kenguso niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka mwalimu Charles na Jacqueline Kwamboka sibanduki ngo hata kidogo ndo cha Kalen Kwamboka wote ba Kwamboka wote ba keep up the good work ndo cha Wilson Kenagwa Osoro au tebabuna count me in kurabo basi Nyamache Nyavite niko ndani kama kawaida team Manchester United pamoja wasema nuna motole na andake vitukulia ngesemu ya Nyamache tutwale gosori gatia timu ya Gucha Youth FC amone timu ya White Hart FC utakira chinsa isano na ivere igona boika getia ri gosori ya FKF Division 2 Santa Livanse Meri ya Bobasi walibanchete nkoyo na ndaka pateteriwe chitimu chia Gucha amo ne timu ya White Hart FC ndocha igarebe kamagara au teba watching live from Bahrain au watu watu kuruchense chaisiko tochi kwenda somo tibako mkyo tokoira no mwancho murireria sama minyoko rongo rwa Gusii akolete buya sana ensemo yama minyoko twanda mutemo mkyo tokoirana ingote vinkeri yako kanda sio sori chichi skuru ensemeri ya rugby andake na ensemeri yama minyoko Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii esukuru y'okwegerya Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bw'okwegira na Rocky Driving School mbuli yabuna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyose uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo bantire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bwo Burundi bw'Kigali gya NTSA bwoyo nkwegirule asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School Wima Electricals and Electronics
ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwaria marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis. Boywa mbugwato bokorere bunde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonge. So na kitokero montaji to bisi to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatukuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine notole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji.
Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Miyambono asokonda kubwatia muroberi Chigosori Na Ndizi TV onyaninditane kubwatana na Ndizi TV chemekene bunande mo Steven Captain 001 amuno bitu Chigosoro chakakira Jumamosi mwancho murieri ochakira chinsa 10:30 weka chinsa 12:30 tugokoretera abamanyi Chigosori batebya amangi uri chitim chito chorongo rwa Gusii iganto batamangana yenko yonto batamangana Chigosori chionsi tubata chitim cyaba muri chitim cyaba iseke kwamanya keboikerano nenkikeli kegendrete kurende bono sasa mangana gati amangana maiya aringete Chigosori kwa sorongo rwa Gusii na se timu ya Kisii Rugby 15s rakoba ya semeri ya final lere timu yoka semeri ya final ya Chigosori chia Nyanza region na se final ya rakoba ya Chigosori ya rakoba geko bwa bene na nere alikuiruke bendera ya rongo rwa Nyanza semo ya nationals kwendenda kanto semo ya kabiri studio randake Chigosori chia rugby chia basa semeri ya Kisii school chia watu wa melio bokito bati skuru buna ya St Mary's yala ndawate Cardinal Otunga Mosocho kati skuru chingi ya sana korwa semeri ya rugby 15s tunakyo bokosori bwarenge tumekwenda kumenya mange ayo arengete rugby 15s Kasi tunasema kuonyesha pale unaposikia ni utamu basi usiwe na stress.
Andake uno gogosori bwa gosori ya rugby na finals chalero nigo Kisii School ya reko gosori ya mone school ya Maseno na sechi final yetu nigo Kisii School yenye rachi point 10 Maseno yenye rachi point 5 na isato ati point ya chibere cha kwenye school ya Kisii School konya rako gende nsemeri ya nationals nimete ngwa kwa tiense me amade kerole geti amaisa kora kirege ndake rugby kwa kora ebirengo bya rugby fans nyingi sana mbabwate sana bali babanchite rugby mbabwate mono sana singijuda chiskuru chingia una St Mary's yala ndabate chiskuru chabo kando lotunga musocho chiskuru chimanye kaini asamangana rugby korenda omwali oye Kisii School yatumeko home advantage na experience kiabo na bona bu champions finance na maana ase game ya rugby ngagetenere game yoka gekobwatu na football
ego determined ne chifan fans asebune timu ya Kisii School kwenda baka kuchikotowakilisha Nyanza region ase nationals erine yarenge effort ya chifan kana kulire ligoro mupira by the final igoro yageto rero ngagetenga na final igoro yaringi ono ganjite chisemi final sana ayiko rochego final chinyinge sana final igoro na final ndero cha kukolera chisemi final final cha echire gekogera mupira yo Kisii School versus yala St Mary's omete babera abanyangongo emyaka menge sana bangwana bali mbambi tekera basoge twisiko in fact barerete they were crying amariga bori abamura bari kora amariga bayala kere Kisii School yabagete mupira kero chagete yale yatangane tokobeka nande kabeka ma chide kanke igongaroro mo principal Kisii School Fred Mogaka gago chageti timanye tingana kinero korana mo ne fani kare mupiro sana ngamanya korra bana kururuguru bagasoka kuri birasi chimbero chide kaibire getige amangana achi semi final gachinji okay chigol chiri yala yatangane te chonsi bagachirani ekabedro kare abire dro bagochi bamenda chinga kimo yanda baketi mwe gukora kobeke kwende omwelio nere gweta nababana basugumete bashabiki bagachia kabisa bagacha gweta bagaswa finals so ngo tengo mupiro yo rugby ngagete chifan mbago player ori nene sana so mupiro kera bamura bali nando mete rugby bakoragero bibia kera baigwete mashabiki aguchia kwendeli saikire ko bakabua lero nje kwale komboli goronye ndiringa na mangana yo predict nje namanyete nga Kisii School ngweta yaringi gekogera maseno mupira babera waka ku group stages mbara oroki maso elimono monononye competition ngeta itinelinga babwato bumanya kera kini igoro muna naroche Kisii School yabwete yala nje namaitenga lero Kisii School ngweta yange nande improve writinga abo bono babera abanyangongo that was very nice nande karo kende motivation bamurabe batakire right away ko rujikoni korage ekoro no mupira bwechingu special diet kabisa kere naroche bage to mupira babwire yala naroche principal mosque Mogaka kwanza congratulations naroche kagocha kaboli bamurage tiali no twenge gakola muranga ntagete mugenda lunch bakomote ay warm down to kogenda ke gatomanya ko kogenda lunch naroche kagobona uri tetosyo ko bakomuguko igoni maitenga motivation asamura unambata kire motivation nande motonde bwensi none ngombe yago ndonye sibe pale kenyuka memara kwa na bera bemechando bakoligo bonsiaga ibekere so far so good asamangana imepira Kisii School is only team to bata Gusii egochiko wakilisha Nyanza region asamangana nationals echonga getenga babwate upato egochiko cheza bia base kogenda ne spirit babwate ebon andake gwatero manyibo imesa na yote vesta geta sego soreria semi final nigo break time yarangerete ugu na korobe kiavete abantu baringitira gwa maite gikyanya te ko bagya ko bana ndake natora chinga kitia bene na nderi kulitanga ndiye Chigosori yeche maite Mr Fred Mogaka na ende nere umunyakiro go bwensemeri ya chairman ya Kisii Secondary School Sports Association arga Chigosori na gatebanda ke wikare kwena kibuna emaki ya tigairo ya chite Kisii na ndiye maki ya tigare na congratulations ase Mr Fred Mogaka umoroka mwana we school ya Kisii School wechiase chikocha chiavo abana funzi ni maite obabeto ko mu yasane senga kisikumate yarenge Chigosori bere chioka yarenge basketball na rugby yoka na sejo 50-50 chances bakaben semeri ya chief final na lero iga banyara kwa ko Buganda ke congratulations sasa Kisii School kwa ve school yoka crossrongo rwa Nyanza crossrongo rwa Gusii trachikora semeri ya chief finals tiraben semeri ya Wasingishu County mancho muranda kayunga tiali na kwariganere tiko rwa semeri ya rugby ponto tane kuchenchi network yake goto semeri ya mangana ya maminyoko na samana ya maminyoko naro orongo rwa Gusii rwamekanyira semi yake mingo utora baminyokia baya abuto bate kurense meri ya nationals chimbero chirichais ko no chimbero chia aiga na kereko ya sobanga samana ringete ama minyoko the finals chia ngeri tukoregoro na finals chia relay 4x400 meters na kurense meri ya basubati iga basubati korwa se skuru ya keveresi baminyagete sana chimbero chirichia 4x400 meters na konyara ko bakovua segiti yechire Gusii stadium yechire morali yarenge igoro mono sana tinkwana mange teatro chivicha kurwa segiti kya Gusii stadium chimbero cha 4x400 meters relay female finals
andake chire chibicha chingia sana kewekera numero chabo andake abasubati gosaba isike korwa ensemo ya gusiba kominyoka biasa nangero kuri chibicha bune chiga andake ngencho kichibwate gocha sole buno mugusi kintu kirina tanga gote muraria kuritanga ninga investment kera murigereria arigereiri chibichicho nabokoranga abanyaruka baito bare kuminyoka getiabu nabantu babete bakebikoroto lakini kero kulirira abantu bandega timu chindege chibi baminyoki bandega nabokoranga batachetense so ngu explain kera a lot no naye nkali ase Gusii itongo example kebono ngombeli okamwa mange nabakonyanga kunyekeriro lichinsiaga community neke bondi gase mechezo ose kuligereri from the other side gato atemera kwa analyze mechezo buna handball to atema kuri which basketball nabakonyoranga chitimu chitu nchira be kwa bia konyoranga bakosona baje getimba bwati nonye ne changa cyo guchezera bande batachitense lakini gato jira sama mnyoko we timu yito yakebere sinabokoranga none bikuru tumba bwate byo sprint kere ubigita bana buna babete none chianga babegete bya bare uniform babegete bikuru to bia nabokoranga we as Kisii ndoma yetenga sama minyokaro into at least ntoro that is why kwaranga igente kikiaringe Gusii versus Luo toratebe so nakikado gogo tamakuligeria abaseke bayita abanyaruka bayito mbatemete kekogere range yo kankwa mochikorora mutegereri ngeso muligereri tonata makoranga range yaringe very wide meaning that as a dominance ya samangana maminyoko Gusii aro na aro totemere ko invest yororo nandeke rukulia abanyaruka abasiri bayo etine stiri babegete nabakoranga coach chito kotema chiro kole egasingia ande timanyeti tinda tarabogera mono lakini tinda aitabogera ndole e academy aba minyoki lakini inche minto gali sameta abo basi ali no nkurunka sameta ligeti kera litukikere busy so koboka sameta in the morning afternoon lunch break gatiabuga naboko nyorege kere busy aba minyoki academy nera setri gali bakuigira bakore soezi mambi mugambo aje pakege tunungu chale para line tunungu bakayonde bayira na inse comment endurance bono naboko nyonga at least we've known where to invest nande sometimes sendo gende to konga chiro model from Gusii we have ndobwate musubati to biri bono naboko nyoranga nono kero mwana gukina meri morano bare kero mwana gukina okonyoranga gukina kamete ngana njitiga nchembe buna nyarebe that is why you see bono Gusii to answer at least come into mangana athletics ni mipira yansire ko babune litagete gutosinyake lakini athletics ngetenga atase kogendana with what we saw ekogera no last year ngwaroche ndubate academy gari endeso za school ekoro kumogonga nero nabantu ba mejira samangana athletics so gogonga itenga future ito chimoto samangana maminyokaro we are good andake asa chimbe cha 4x400 meters relay final la savasvati nigandake urio migetandake elapio mweli gamekainde buna masio ndieki anate bagali ya bene lyo gosanganere teto una lya bwate yo goteba igoro ya buna amaminyoka yu alenge akilibero bereti asama minyoko a hill school Denangada nangonami ogete mono timete se komnya kadinere ngora nyare kuko moyo mapema tinjaro tingu mietio mwancho muri rikorende nimaite ta kombwa mono na bara wegi na batambuye mono korende aina mangana ngite chimbero chiri chava subate 4x400 meters takonda sichibe kinde chianchire sana na avanchi vama myoko cyo kaine una 4x100 meters relay na chiro chense moya bamura ochakwe kande teritukurego rochi finals ense moya Gusii stadium na sichimbere chunaende nigo aba bumura korwa se skuru
skuru manyekaine sana skuru ya Mugunga banyate kwa bakubwa chimberecho ento bago wakerete mono kuri nitora chivicha una bamenya gatase chimberecho. Asa maritane nilisema ngorokwa skuru ya Mugunga otuacha competition ya Gusii County ama Minyoko nigo ninjenare ngukore gitikia kirire ya short relay twa Minyokire Gusii County ninjenare ngukore gitikio paitui twa Minyokire buya nago kire sana ko Minyoka ase getie gya Gusii munali tange na Minyokire getiege twa Minyokire buya paitui Mugonge jagete kurukare pati igita gati kabire ekambire ikya kana goruma pati asibono gaito motinyokane ndubwate kambito irmo. Na kategori chinkwana cha mnyokia wa 4x100 meters bakora unanda ke Emmanuel Gati kwa ile chimbere chubana ataka bakomnyoka kivoikirano andake ni maite 4x100 meters ni chimbere nonya sense ya Kenya toge nte kurigiri bagali to bene ni maite maga ya Ferdinand Omanyala kwa kibuna na boto komnyoka 100 meters 4x100 meters nero totakire kurigie ebiyewe bya 4x100 meters karakora nake naende Mugunga komnyoka comfortable race andake na kiora tebe goro yaye nandake potentially ebwate utaka sorongo rwa Gusii kone kibuna ndake ndobwate byewe biya birakonyoro gongoro rwa Gusii ense ya Kenya sama tukale bosio chimbiro cha relay bia mono ngageta se una watangira goteba chimbero ase chimbero gento nonye nyole tukurwana bwana twaga chiro sports chimbero twaga chire kuligeri ni chitwaga chiro kirege kienge chimbero gete chibwate musisimuko konyoranga bantu bakominyoka mpaka nona mashabiki yako konya abaminyoki bali kominyoka so egento kiarukanete igoro ase Gusii stadium negento kiarenge so encouraging ekogera abamura list iri baminyoka taba Mugunga. That was amazing nande ibone gutome messages kwa nga bado chi talent inchiroro region to bweta se chimbero naba de chijirani tichita basigisi barabu ase chimbero they are very good but osekuri no barabu mbaranyora liyo short races ubuno bwene Ferdinand Omanyala karato kurira magana region sosobo kabira itarimo challenging aspase so chimbere chinyengendo chinga tuchikogenderera iga ne serikali nere yanche toroseri nonyene chi kwerende chiga chia academy chia maminyoko Gusii iga kagetenga Gusii will produce the best short runners ase Kenya yaito ekogera so far so good. It's tested abangwana bamba chitembaka East Africa. You remember last time Mugunga has been dominating ngwara abanyaruka baito ba keberesi they are dominating so we are expecting uchimutua tigato togendere right away ko primary baibuli baito tiabatige mentality in sports. It has nothing to do with the academics abantu ngwakanu bare through sports so manyara timaite profession ya but I know boniga sports ako an moko bwana nyene kende kilionye ke karwa somerete olunga ngageto bu engineer bwaye tariko an unako an na mupira boniga na uchezo mupira so abaibuli ancha mugwato kabana. This was amazing from Mugunga bana bari komyoka na bana baito ba ukwane bekusiga ali interview chindira Mugunga na Gusii baito bari komyoka so that is good and that is so encouraging.
Ndake chinga cheche na kayense mu yakabere yesiro nareke naikirete omnyekyo omyanere 100 meters omnyete 10.05 seconds asense meri 100 meters omekende na Godwin Marwa kiransa mu yakabere spira nyole ntugu chinkwa na chaye korende ndake atia barga ni bechi imbere chi omekende na Evans 0 yoro moli kiasa mangane chimbero na mangane chikosorongo rwa Gusii na kwantara kenjira chimbero chabere chiali gani wasense meya orongo rwa Gusii asenga kientanga ni chimbero chia Nyanza na kitugu kwa na chiaye urabona chimbere cyanya kwa bachikwaliga ni guvene wiko kwera kwaye litukuri igoro. Marwa Godwin Marwa, St. Peter's Kotieni. I come from Homa Bay County. I expect to reach East Africa to represent Kenya in the nationals competition at Eldoret. I think if Omanyala will be out, I'll take place there. It depends on the speed and it depends on how long you do practice. So venye unaenda mazoezi, unafanya zoezi una increase speed. Venye nilianza count 11 seconds, 50 microseconds at the county level it was 11 and 05 microseconds. Today is 10.05. It means if I'll be there, it will be 9 sharp. Yeah, I'll increase speed. Yeah, only speed matters here. If you have a low speed, that's the way you will remain here. Otherwise, thank you. Oyo Godwin Marwa gotebana kese meri chi finals nanya rekwena kigose chi semo chi nationals nanya rekominyoka inse ya 10 seconds yungati ya record ndo komyoka 100 meters awatiri tukiri manya rekominyoka inse ya 10 seconds anda kiri tukirimo nyare koika 9.58 yere record yevekire 100 meters na Usain Bolt kunichinga keche chubono ndo chense moya SMS aiga Joshua Monguru Ishmael kuruense meri nyatieko milimani kinyozi agoteba watching bya mono kwaleria abantabuko gingira buna korosie metwenya recover smart bya mana sokubati Ndizi TV Chigosori tokorerase Evans 0 asamana ngite chimbero Evans 0 uyo kwanrete benda buna Chigosori chia veire asamwana yama mnyokwa mali ganiaye wikoko era kwaye. Goro to chakirte hits. Double red dice. Chi event koro 100 meters to 400 meters to aparte hits. Lero to wada chi final. Double red dice. Level ko seki wango kiama mnyoko na bokire ko sana. Na nden to kagere tenga uchaka bono uchia kato cha kwande region ntocho to compete. Abana bale bake however baga ndete trials Nairobi. Lakini ende ba participate bakamanya kogenda. Generally event ya vero bya to akore bya mapema na lero nya sai wanjire mulate tweti to akore bya. Chiskuru cha kusindo kwate chi training camp ibere. Chi cha to beskalia banda bandi bako minyoka guru Kisii county ngima kwate keberesi batwara Boruma alafu Nyamira naronto kwate kiendege lakini rende chiskuru chinde chonse atire pinjito to munyokyo yo moyo mo bali bali ngaba ya ba qualify korwa sub county goche county ndai kwa mweguru ne Evans 0 gatia bari kani be chimbero eche ko general condition ya sports kiche ne chimbero to chakira mangana ya Chigosori chinde really the level of coordination yarenge the level of communication koramba kachise mo chirichia finals rero chia era mapevo ikira sanane chiskuru si chamanyira machibu bali bakura nakabachire igoronaro chimbero wikira chinsa sanane nero wa chimbero chiyalire pia mangana liya mangana ko ere bisunte evine vinge ne kyora tebe coordination ya secondary school sports chuma ko yabe te kwa ngwa bageti ya matukanga onsi ya tata vero kwanza ntara irane riswali lyao nataka kuanchana na buna muske Evans siratebire. It's true abana funzi mbali bachieta senginja mamnyoka bakaenda Nairobi assess some trials and it's good news nga baroba qualify with national team baroba uchiwanda kuwakilishense. I've got that information tinda manye number but I'm aware of a good number abana funzi baruse tukuga bakagenda and orochenga abono igo at least una natanga kota ya Gusii guchimutua ndorochenga obara kumpororo asama minyoka ito ngira na seriswali ya coordination it's true ngabono ebintu byachire kwa digital mangana alito bwate kale tayo boniga none sports so kuri stage bakobanga kere baguchagetie bamaitenga ntimukie gucheza na timu kina ndensaki mumunyoko kiyo kokoru ngakigete
na chi facility kwanza chi facility na chi chabere chia tokonyere mono ebiti bito boni gato chakere negetikeri bare kominyokeragia Gusii Stadium ikero city standards cha boni gechiri iguru so abanafunzi baito ngwenji bare kominyoka nande kero kurire libono buna bandete ko bange bintu binde byendete gokoru ebintu binde byendete gokoru gochagega parallel taringa buna kale twagatwarire kero kende okonyoranga egeti amashabiki atugwire amatuhararia sibire round yo gotanga amashabiki taso ageti nande kwa magonyanga security tigeche nande rasiba amatuarari nande manye kogenda chimbero chine so magana coordination ngate chi facility cha konyere cha isanire bintu and we expect more which motuwega gekogera tusekutwari bitibi bwate standards ne cha Gusii Stadium bitato ime Kisii County ora nyorenga ebinte bibi kworo kare to bwate chi wrong races chikare kominyo kwa segete short races chi kominyo kwa segete na kogenderera igo nemichize rako none litukere muri regional siere asingi chi facility chi chikorete kichisa ine so this time round na gochikogenda uchimotu I think tese kogendera iga sector iga ya secondary school sports association tuchikonyoro boraisi samagana yo gukora ibintu nande tonyorenga sports chikwira chinka gichinke abana baira nebirasi bagendera na masomo Takia yuna mayago tevi Mr. Marube nanda katia semerie nkoyo chigosori chigendrete kwaliganigo nego litkuri ankyo asegeti kya Gusii Stadium ya kirachinsa isano ndware gosori ye ligi ya basubati abwase etimi ya Gusii Starlets FC ne timi ya basubati iranyare ko bagekokania gekogosori amone timu ya Eldoret Falcons FC mwancho muri ne gosori ya abasubati enkoyo egeti kya Gusii Stadium litkuri ankyo ya kirachinsa isano timu ya Gusii Starlets FC ebe gosori amone timu ya Eldoret Falcons FC inasema ya basubati nsema ya bamura litkuri ankyo timu ya Shabana FC iyo tangana se league ya National Super League nyare ko bage kwarigani timu ya Celebrate Lions sasa ya Gusii Stadium na yakosori evekire kuchakira chisa kianda kolende mwanja abali baragani wikase yakosori yeyo ni omwasabiru moike mapema sinje sura bera nyale gusukiguma ige singe yembura enyinga bera soro ngorwa Gusii igo yakosori ya mambi kati ya Shabana FC na Celebrate Lions nyare ko basegeti ya Gusii Stadium na rero iga ndagwate gosori gati timu ya Gusii FC yale ko gosori amone timu ya Kajiado FC gosori ya kwenda yegagende tensemeri ya Gusii Stadium ningotevya machivu ne gosori nyara ko bagekwera kwende tochikone sepe to bata mangana ya chigosori chaito ngyo ora kwandira igoro ya Shabana FC nenko yegwate mambi amona Celebrate Lions chebuna Marube the Great Shabana 007 na diritalia ngwero kali bufanya se kali achirenga kya Shabana na tebenga mupiro mambi iliye kurukwe must win bamura balimba what option it's a must win because kero kulire table boni ga standings che table na bokoranga ntubate challenge ntotagetinga bono like 2 iga na ndeto chiwansa guswa chi game chance cha home chitakire ko bachi must win na ndibuna mashabiki ntuno tole mambi mapema na tutakire tuchitoikororo na igendo kende na tebe for the first time na rore consistency ya mashabiki ya Shabana gochegeti enyolete they are like past 3 matches cha chezure game nere to itetu lakini game yare ko bwati bada mashabiki na chete ngakinere to agaikire keep Shabana yaitu mashabiki akole kiasire kurugeti so asemambi ne game enene kare Celebrate tarite munke ne timu enene nande ne bwate wachezaji abakomu pero kwa ino ne goalkeeper yabo no muntu geto experience sana so we expecting amambi mashabiki narabanda kwa mchezaji namba 12 tutembe tusugume mchezo torenga twanyugwire ke karaboni garo around it's either now or never Shabana itakireswe a league ndobate ushoni ngalo chinga keche cha SSMR ya first league sorry gati ya Celebrate Lions na Shabana FC niga gosori yana tikoba kwa era 1-0 yana ngati chika sori chintanga ni piche timu ya Shabana FC ikorete Celebrate Lions mo asevosa igori yabeka tunapita ugechi maestro nyetinda nyara kwa baginkweva ori tukuria mambi toranda kase home ground na kia gosori rabeka tia Shabana FC bakorte batore bobe bate ba the Glamour Boys na kierawe igo mancho moriari echungati chia amangana yage arganirie chiko sori kurwa seviti au tokoro mutumo komo keigo tokoirana ndaranda kensemeri ya Copa de la Rey Terranda ke Real Madrid yo korra Barcelona gento gete vitanya ko kana semia ke menge na EPL gante ko bwata inse Chelsea bindombiri buya semole moto moke woto koirana nduri ya so